Nah, assalamualaikum anak buah, tegah lagi gok mamang nang ngadepi ni anak buah ya. Nah, ini sekali ini Diki makan martabak Tambi di parak Masjid Agung Palembang, anak buah ya. Bes, siapa nak milu makan? Nah, ini anak buah. Nah, ini makan martabak Tambi kudai anak buah ya. Nah, mana ngelimak kamu tu ya? Peh, siapa nak milu makan? Peh, ke sini, jengoklah aku sini. Mamang nak makan kudai ya, anak buah ya. Sampai betegahan lagi ke lain waktu ya, anak buah. Nah, mamang nengah nepi nak makan martabak kudai. Oh ya, langsung tamu anak buah. Lama dak makan martabak Tambi.